Papa, meda akpe, mesubɔ, medo ɖo dzi, meyɔ ŋkɔ kɔkɔe la le gaƒoƒo sia me. Papa, bubu na ŋkɔ, kafukafu na ŋkɔ, dodo ɖo dzi na ŋkɔ, papa, ayi ko na wo. Papa, akpe nɔ sigbe le ko gba ve mia no gba kpɔm kple mi gba le gbagbo dome le gaƒoƒo sia me la. Papa, mi medzɔ, mi medzɔ ame nuveve nyi kpɔtia. Meda akpe nɔ ɖe vi Yesu Kristo be ʋua ke ne nya gbo xɔ na mia. Ehu la ke ne xɔ miaba gbe kple ehu la ke ne nyi dzesi le miaba gbe dzi. Gbɔgbɔ kɔkɔe be zo ke ne tɔkpa do nyigba kudo nyaƒe bo la katã. O ke ne dzɔ sapin international be xamevi ɖe sia ɖe ba gbe ta miabe ƒometɔ papa wo gba ɖu dzi na mi be mi gba le gbagbo dome le gaƒoƒo sia me la. Papa xɔ akpe, xɔ bubu, xɔ kafukafu. Papa xɔ dodo ɖo dzi, papa xɔ ayiko le gaƒoƒo sia me. Mi medzɔ, mi medzo la, mi menyɔ ame ko mekpɔ egbe be ŋkeke o, mi menyɔ ame ko le kɔndzi o, papa nublanui kpɔkpɔ gba su mía si. Ŋuti mi do dzesi wa kpata mi sɔ akpedavɔsa vɔ nɔ le wetrɔ sia. Be xɔ akpe, xɔ bubu, xɔ kafukafu. Papa xɔ dodo ɖo dzi, papa xɔ ayiko to vio Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Nous allons encore prier. Nous allons prier, nous allons demander le pardon de nos péchés. Nous allons en même temps invoquer le sang de Jésus de nous laver, de nous purifier. Car la parole de Dieu déclare que c'est parce qu'à cause de nos péchés qui éloignent notre Dieu, quand nous prions, il ne nous écoute pas parce que nous, nous péchons. Mais il est digne quand nous reconnaissons nos péchés, nous demandons pardon. Il est fidèle de nous les pardonner. Alors nous allons prier, nous allons prier que le sang de Jésus nous lave, tous les membres de la chapelle internationale, nos familles, notre nation, que Dieu vraiment nous pardonne nos iniquités. Prions au nom puissant de Jésus. Papa, megbava ŋkume le gaƒoƒo sia me kudo nye nuvɔ̃ be agbawo, papa. Evinyewo, srɔ̃nye, nyaƒe bola katã, chapelle international be xa ene be nuvɔ̃ be agbawo, papa. Ihe xɔnea keke be nuvɔ̃ be agbawo, papa. Mi do dzesi wa kpata eye mi sɔ va afɔ la te va ve mia na kpɔm bena mi na sɔ mia be nuvɔ̃ sɔ ke mi la. Mebiɔ be ʋu la ne dza aƒe si ne ba kplɔ mía ŋuti be míakɔ mía gaƒe ɖetifoe ne papa be míadzɔ míadze le ŋkuwò me le gaƒoƒo sia me. Papa, ve mía nu wo nublanui kpɔkpɔ be ku ne trɔ ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe va gbe dzi. Eʋu la ne dza aƒe si ne dza aƒe si ne ba dza aƒe si ne ba gawɔ mí nuwɔwɔ yeye le wetrɔ sia be míate ma adzɔ míadze le ŋkume le wetrɔ sia, elabe nuvɔ̃ wɔlɔ mi nye papa ye mi do dzesi wa kpata. Ve mía na kpɔ nublanui na mi na sɔ míabe nuvɔ̃ sɔ ke mi. Eʋu la ne kplɔ mía ŋuti le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Papa, xɔ akpe, xɔ bubu, xɔ kafukafu. Papa, xɔ dodoɖo dzi. Papa, xɔ ayiko le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Amen. Papa, trois fois saint, nous te disons encore merci de ta présence encore au milieu de ton peuple, parce que ta parole nous déclare que là où deux ou trois sont unis à ton nom, papa, tu es au milieu de nous. Nous savons que tu es déjà là. Toi qui es le bon enseignant, papa, nous demandons que ton Esprit Saint vienne prendre contrôle de tout ce que nous allons faire, que l'Esprit Saint vienne ouvrir nos entendements spirituels, qu'il touche nos cœurs, que nous ne soyons pas seulement les gens qui rentrent en ligne pour écouter, mais que nous puissions vraiment les mettre en pratique pour qu'un jour nous puissions vraiment te voir. Papa, je remets l'enseignant entre tes mains, celle ou bien celui qui va interpréter aussi entre tes mains. Papa, qu'il s'efface complètement, que ton Esprit Saint, à travers eux, nous enseigne ce soir, car nous ne sommes pas venus pour écouter la voix d'un homme, mais nous sommes venus pour apprendre à tes pieds. Papa, viens prendre la première place, viens régner au milieu de ton peuple, pour qu'à la fin, toute la gloire te revienne à toi et à toi seul. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié et reçu. Amen. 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 Depuis que je suis dans les mains du Seigneur, il ne m'a jamais déçu un jour. Depuis que je suis dans les mains du Seigneur, il ne m'a jamais, jamais déçu un jour. Oh, il ne m'a jamais déçu un jour. Il ne m'a jamais déçu un jour. Depuis que je suis dans les mains du Seigneur, il ne m'a jamais déçu un jour. Depuis que je suis dans les mains du Seigneur, il ne m'a jamais déçu un jour. Notre Dieu ne déçoit jamais. Míabe Mawua mu ɖena dzi le ƒo na ame kpɔ gbeɖe o. Nous allons continuer notre enseignement ce soir. Míayi míabe nufiafia dzi wòtrɔ ya. Hier matin, à l'école du dimanche, nous avons parlé de beaucoup de choses. Esɔ ŋdeke le kɔsiɖa be nusrɔ̃ƒea mi ƒo nu ƒo so enu geɖewo ŋuti. Et nous avons parlé de l'adoration. Nous avons pris l'exemple de Romains 12, versets 1 et 2, et nous avons expliqué ça un peu. Et Eye mi le Amen. Ƒom ƒo so subɔsubɔ ŋuti eye mi sɔ Romatɔwo be agbalẽ eta ame 12 kpukpui ame evea eye mi ɖe gɔme. Nous avons également posé la question de savoir ce que nous faisons à l'église et, comme adoration. Quelle est notre appréciation par rapport à l'enseignement, à la lumière de l'enseignement? Quel est notre dire par rapport à ce que nous faisons? Eye mi biɔ nya mía ɖokuiwo se be ku ɖo nusɔsrɔ̃ ke mi le xɔ so kaka ga ɖe me ku ɖo subɔsubɔ ŋutia le nugɔmesese ke mi xɔ le nusɔsrɔ̃ yawo mea ne mi kpɔ míabe subɔsubɔ ke mi wɔna ne mi do go ye mi le dua ɖe eleke mi kpɔe ɖo ne mi sɔe va nusɔsrɔ̃a gbɔa ɖe leke mi kpɔ nene be subɔsubɔ ke mi wɔna le dua leke mi kpɔe ɖo. Et quelques-uns parmi nous ont répondu. Eye ame eve ɖewo le mía dome woɖo enya ya ŋuti. Et il y avait la question de réflexion de Madame Denis, Madame Kavege, qui posait la question, est-ce que l'adoration et le fait que les gens soient distraits dans l'adoration, au moment de l'adoration et ne suivent pas, est-ce que ça affecte l'Église ou ça affecte individuellement? Quelle est notre réflexion là-dessus? C'est ça, sur cette question que nous nous sommes séparés et nous sommes dit que nous allons continuer aujourd'hui. Eye enya ke ŋuti mi le dengble so gbɔ va kaka eku ɖo enya biɔse ɖe ke mía dada hamesubɔla Madame René Kavegea, Madame Kavege plutôt, ebiɔ be ɖe ne mi do go ye mi le subɔsubɔ ŋuti dɔ eva na me be ame ɖewoa ɖe kpo ezena si woya womu le subɔ o nene wonɔna nu vovovovowo wɔ eye be le biɔ se be ɖe ne ve me nene be mi le du vɔ eye ame ɖewo mu le subɔ kudo mi oa ɖe nene be nua ɖe ela wɔe be mía hahoa Mawu maxɔ míabe subɔsubɔa alo ɖeka ɖeka ɖe leke o eye le dzi la nya be ɖe ame kewo mu dona nu subɔsubɔa me wɔna siwo nyi nukpɔtɔwo nenea ɖe ele gblẽ nu le mía ŋutia le haho me alo ɖeka ɖeka be akpa dzia. Donc, c'est ça la question. Donc, nous allons continuer aujourd'hui avec vos réponses. Eye mía dada be nya ye wa ke wa wòtrɔ ya mía xɔ mía dzi ɖo ŋutiwo aku ɖo asɔ na ebe nya biɔsea. Donc, ouvre ton micro et commence par répondre. Ke ne ame ɖe sɔgbe be yeaɖo mía dada be nya ŋutia ke wa ne hu ebe mɔa ne ba ƒo nu ƒo. Alléluia. Amen. Je vais essayer. Ça peut affecter les autres. Dans les deux cas, ça peut les affecter ou non, ça dépend. Mía da ke xɔ mɔ le ƒo nu ƒoa be ela te ŋu egblẽ nu le mía ŋuti faa nenye be ame ɖewo mele sɔ ɖe le me ne subɔsubɔ hahotɔa o. Là où ça peut affecter, c'est quand la personne est en train de déranger et puis ça empêche les autres d'être connectés ou bien de focus à leur prière. Efi ke kpɔ be la te ŋu agblẽ nu le enyi bena nenyi be ame ɖe le ahadame nɔ ye wo ya wòdi be yeasubɔ Mawu o eye wòle ɖo mo vevie be yeasubɔ vɔ amea mu le sɔ ɖe le eme o ele do ŋpo na wo tɔtɔgbe wɔn wa ela wɔe be wòmate ŋu anɔ ɖokuiwo me tutu asubɔ Mawu o si leke be dzi o. Donc, notre adoration, nous, nous adorons ensemble, mais notre adoration à Dieu est individuelle. Togbɔ be mi subɔna haho vɔa ame ɖeka ɖeka le Mawu be ŋkumea ame ɖeka ɖeka le subɔ le Mawu be ŋkume tsã zi ɖeka. Merci. Akpe. T'as fini? Il y a pas, parce que j'ai déjà dit que ça peut affecter, j'ai expliqué donc comment ça peut affecter, mais individuellement, si la personne ne fait pas de bruit, ou bien la personne ne te gêne pas beaucoup, et toi tu adores, ça ne va pas affecter ton adoration envers Dieu. Ok. Yeah, ok. Eye be gba le sɔ le kpe bena ne nyi be amea mu le ƒo nuƒo alo le wɔ nu ɖe ke le ɖe gbe ɖo tome na woa, ke nyi be mi le haho vɔa mi togbɔ be mi le subɔ haho vɔa, ame ɖeka ɖeka ŋutɔ le gblɔ ebe nya be dzime be nyawo ne Mawua, ma wɔ dɔ ɖe kpe ɖo ame ɖeka ɖeka dzi o. Merci, maman. C'est ça. D'autres personnes, c'est ce que Françoise pense de la situation. Est-ce Enu que ke mía dada mía nɔvi Françoise ya ekpɔe wa ke boŋ mi le tɔ te kpɔ ɖo ŋuti bubuwo. Qu'est-ce que Thérèse iPad lui pense de la situation? Je pense que ce n'est pas Madame Kavege. Eye mía ame ko le yɔ Thérèse, mía nɔvi mía dada Thérèse Puisqu'on a deux, gbe aɖo nya ŋuti na mía la nyɔ. Puisqu'on a deux, si c'est Madame Kavege, c'est elle qui a posé la question, donc c'est pas elle. Mais si c'est Madame Thérèse. Kalim, donc elle n'a qu'à vous répondre. Ah, pour le moment, je peux dire non. Ok, donc c'est toi, iPad, Thérèse. hein. iPad. Oui, Madame Kavege, hein, donc Ok. D'autres Thérèse personnes. Halassibia. Madame Kalim, si vous êtes en ligne. Alors? Yes. Oui, est-ce que vous m'entendez? Non, comme c'est vous qui avez posé la question, je donne à l'autre Thérèse. Ah, ok, ce n'est pas moi, Thérèse. Ok, d'accord. J'ai compris. Je donne à Thérèse. Sorry. À la Siba. Alors, mde kuku nye mle nua gbɔ o, mle kpɔ ɖevi ɖe gbɔ ɖe. Ok. Mde kuku. Ok. Sœur Rose, tu peux nous aider? Pardon, mon frère, je viens d'être connecté. Aidez dans quoi, s'il vous plaît? Mía dada Rose le gblɔ be ɖe kpɔe ɖo kame wa eye mu kpɔ le kplɔ mía be nusɔsrɔ̃ ɖo ha ɖo. La question que Madame Kavegi avait posée hier avant qu'on ne se sépare, tu as bien suivi ça, je sais. J'étais à côté de toi, je savais que tu as bien suivi ça. Mon frère, la question, ah, si vous pouvez reposer la question, ça serait bien, s'il vous plaît. Mon frère qui est à côté. Ok, la question était de savoir si quelqu'un était distrait lors de l'adoration à l'église. D'autres sortent, d'autres utilisent leur téléphone, d'autres font alors que d'autres sont sérieux et adorent. Est-ce que ceux qui sont distraits là, leur adoration peut impacter l'église ou bien ça va impacter seulement la personne qui est distraite? Ok, nyabiase ke ŋuti mi le dɔ soa ye kpo gbatrɔ gblɔ na mía dada Rosa ke ɖe kpe ɖa ɖo nya ŋuti. Ok, merci beaucoup. Moi, je vois que ça aura des impacts, on dirait un impact, non, un impact. Mía dada le gblɔ be ya yi ka ɖe dzi be nenyi be mía kpata mi bɔ be mía subɔ vɔ ye ame ɖewo womusɔ ɖe le eme oa, ela te ŋu wɔ dɔ ɖe ame hahoa dzi. Parce que en voyant tous les enseignements que nous avions reçus ces jours précédents. Be ga ne mi le ŋku ɖo nusɔsɔ ko mi le xɔ so kɔsiɖa eve ɖewo ya ku ɖo subɔsubɔ ŋutia. Elle est vraiment les détails à toutes sortes que l'adoration est pour nous en tant que des enfants de Dieu ou bien des chrétiens. O ɖe eme na mi leke ye subɔsubɔ. Na mía hamevi Mawu be vi kristotɔa ele veve ɖe ɖoa. Donc, pour moi, si nous sommes en église, il y a d'autres qui sont concentrés sur leur téléphone, bien sont distraits de voir d'autres adorer. Ça ne donne pas vraiment, ou bien ça ne nous aide pas à être vraiment la raison pour laquelle nous sommes dans l'église ou bien nous sommes ensemble pour pouvoir adorer. Nye da le gblɔ be ne míawo katã míva be míasubɔ Mawu vɔ ye ame ɖewo dzo le woabe ŋku keke dzo le woabe telefonu dzi eye womu le kplɔ subɔsubɔ ɖoa mu dɔn hahoa dzi o. Egbe be taɖodzinu ŋutie mi bɔ ɖo. Et souvent d'avoir nos jeunes enfants ou bien des jeunes qui n'ont pas encore eu cette relation intime avec le Seigneur, croiront que c'est une bonne idée ou bien c'est la manière d'adorer Dieu à telle manière d'être connecté sur leur téléphone. Eye ne mi le kpɔ mi le lé ŋku ɖe ŋutia vevietɔ sɔhɔviwo ko si gbɔna ne wole kpɔ nene be nua mu dɔn woa dzi o alo ela dzi wɔ nɔ si gbe bena gbegblẽ pe mi va ene. Pour le moment, c'est ma petite contribution que je peux donner. Merci. Be enu ke ya ekpɔ so ŋutia ye ŋu. Ok. Alléluia. Amen. Edite elu. Eh, bonne arrivée. Eh, bonne arrivée ka. Eyo nyi so enya be sɔhɛ vi le gbɔ ye wo dzina ha donc ah. No le dzi ha ŋutɔ na téléphone. Ah, ok. Ok. Eyi ke me ŋka me kpɔ be magblɔ enyi bena ne ele connecté kple Mawu direct a ye le bu nyenyewo kekea ne ame ɖe le wɔ bruit ame ɖe le wɔ nu ɖe kpekpe tsã wo ya le connecté kple Mawua wo ya me le se nu yi ke wole wɔ le fi ya. Notre sœur est en train de dire que pour elle, et quand nous sommes en train d'adorer ensemble et qu'il y a du bruit de gauche à droite, elle pense que si toi, tu es vraiment concentré sur Dieu et que tu ne fais pas attention à ce qui se passe dans ton entourage, que normalement, ça ne doit pas t'affecter. Ok, ye me di be magblɔ akpe. Eh bien, merci. Merci. Une dernière personne avant que je ne donne la parole à Ne aux ame ɖeka ɖe autorités. la gba te ƒo nuƒoa egbɔ ye woasɔ gbea na ame bu ame kplɔlawo la nyɔ. Elon. Oui, allô? Oui. Ok. Pour la question. Si les gens qui sont distraits, si ils ne t'empêchent pas de faire ton adoration, si ils ne te dérangent pas, c'est juste qu'eux-mêmes, ils sont distraits, mais toi, tu peux être concentré sur l'adoration. Je ne pense pas que à cause de Dieu va refuser d'accepter ton adoration. Míavia le gblɔm be yekpɔ bena nenyi be mi le ha soso me be míawɔ míasubɔ Mawu eye ame kewo le ahawa dzi woawo ŋutɔ ye mele sɔ ɖe le me ne subɔsubɔ wova si be enukpɔƒewo va nenea eye wo ya wolé ŋku ɖo nu ko le wɔa ŋutia eye womele wɔ womele ƒo nuƒo alo le wɔ nɔnɔme ɖe ke le ɖe fu na wo oa ye wolé ŋku ɖo nu ko le wɔa ŋutia ke wa mole dza awɔ dɔ ɖe kpe ɖo dzi o wa mawɔe be Mawu maxɔ aƒo subɔsubɔ. Mais quand ils sont en train de faire du bruit, de te déranger, là c'est mauvais parce que tu ne peux pas te concentrer. Vɔ ne amewo le aha dzi nɔ ye wole ƒo nuƒo alo wole hunyahunya be nu ɖe ke ye la wɔe be o mate ŋu a susu o mate ku ɖo nu ko le wɔa ŋuti o o la dzo va nɔ kpɔ wa gbɔa ke wa eɖe fu. Elon, ne parle pas parce que c'est pas fini. Ok. Ok. Est-ce que le péché d'un Membre peut affecter toute l'Église. D'un seul membre peut affecter toute l'Église. Awo le biɔ mía tsitsa le biɔ mía via saison be ɖe le ebe nukpɔkpɔ nu aɖe ne mi bɔ le subɔ Mawu eye ame ɖeka be le mía dome nu vɔ̃ alo le wɔ nu vɔ̃ be ɖe alo nu vɔ̃ le ŋuti aɖe ela te gblẽ nu le mía hahoa ŋutia. Je pense Là, il n'y a que pas de distraction, mais seulement c'est le péché. Míagblɔ be Je pense que c'est be ame ɖe le ɖe fu possible. na wo vɔa amea le hamea ye nu vɔ̃ ɖe le ŋuti ela te ŋu wɔ dɔ ɖo mía me kpɔtɔewo dzia alo la gblẽ nu ɖe le mía ŋutia. Je pense que c'est possible, mais bon, ça dépend de ce qu'on veut dire par affecter. Le péché, bon, peut-être elle va amener d'autres personnes aussi dans le péché. Si ça reste dans l'église, d'autres personnes aussi vont suivre ça, mais ça va causer d'autres personnes à eux aussi de pécher. Ça peut affecter l'église. Ele mía via le gblɔm be eya be nukpɔkpɔ nenye be ame ɖe wɔ nu vɔ̃ eye be gbɔ kplɔ ame buwo tsã do nu vɔ̃ mea ke ele gblẽ nu le hamea ŋuti ye wa. Ok. Je ne pense pas que ça va affecter l'église de façon que Dieu va punir toute l'église. Vɔa ye mu Oh. ka ɖe edzi be ame ɖeka be nu vɔ̃a la wɔe kaka be ne mi le hasoso me le subɔ Mawua eye Mawua la gbe mía keke le ame ɖeka wa be nu vɔ̃a ŋuti o. Ok. Je vais demander à un Kodjo. Il y a deux Kodjo qui s'alignent ici, donc je prends le premier. Kodjo Tchenyo Lavoisier, le mari de Chantal. Mía fofo Kodjo Tchenyo Lavoisier egbea le gbɔ. Qu'est-ce que vous pensez de la question? Mía dada Madame Kavege be nya ke ŋuti mi le ɖiɖi asi ta ŋuti le ɖe leke wo yɔ kpɔe ɖo mía fofo fo Kodjo. Alors? Oui, il faut parler gros. Alors? Oh, moi, je viens d'entrer. Bon, on dit quoi? C'est la même question d'hier. Répétez-moi ça, s'il vous plaît. Est-ce que quand quelqu'un est distrait, d'autres adorent correctement et d'autres sont distraits, jouant avec leur téléphone? Est-ce que ça affecte la personne seulement ou bien ça peut affecter l'Église également? Enya ke ŋuti mi le de ŋugble so ye ko gbatrɔ ebia mía fofoa. Bon, je ne sais pas, je réfléchis à haute voix. Bon, je pense que ça peut affecter individuellement, c'est-à-dire que celui qui est distrait, celui qui est distrait, ça peut l'affecter. Ça peut Afɔ le l'affecter. Gblɔ bena eya ekpɔ bena ame ke va tsɔtsi eye mu le sɔ ɖe kpe le subɔsubɔ me wa tutu gbɔa ele gblẽ nu le ŋutɔ ŋuti alo ele wɔ dɔ ɖe ŋutɔ dzi ye gblɔ be mu le subɔsubɔa me o, mu le kpɔ gome le eme o. Oui, bon. Puisqu'après tout, Dieu est Dieu. Bon, d'ailleurs, quelqu'un peut être à côté de celui-là qui est distrait et puis être en train de prier sérieusement, adorer son Dieu sérieusement de tout son cœur, quand lui, il ne sait même pas qu'il y a quelqu'un à côté qui ne prie pas. Bon, autrement dit, celui qui est distrait ne fait pas de bruit, par exemple. Eye mía fofoa tsã gba le gblɔ bena ne va eme bena ame ke va tsɔtsi vɔ ye mele sɔ ɖe le subɔsubɔ me ena anyi ɖe kpoe mu le wɔ nu ɖe ke le ɖe gbe oa. Ame ɖe la nɔ ebe axadamea eya ela nɔ subɔ ma ebe Mawu le nyateƒe me egɔme be ele lé ŋku ɖo nu ke ŋuti ye be dza be nu ke gbe be toa. Bon, dans le même temps, celui qui est distrait, ou bien s'il y a plusieurs, celui qui est distrait, son action peut également affecter. toute l'église aussi. Ça peut arriver. Eye la te va be ame ɖeka ɖe ke le wɔ hunyahunya alo musɔ ɖe le subɔsubɔ mea, ela te wɔ dɔ ɖo hame bliboa tsã dzi faa. Comment est-ce qu'on appelle cet homme-là qui avait péché là puis? Akan. Akan, voilà. Akan, voilà. Donc, ça fait que tout le peuple avait été puni, a subi les conséquences. Donc, Míafɔ le gblɔ be eva eme bena ŋutsu ɖe nɔ Biblia me woyɔe be Akan ewɔ nu vɔ̃ eye be nu vɔ̃a na be Mawu he to na Israelvi Israel be dukɔa kpata. Donc ame ɖeka be nuwɔwɔ la te gblẽm le hamea keke ŋuti faa. Ouais, je ne sais pas quand exactement. C'est que ça dépendra de l'ampleur de la chose, hein. Dieu est souverain, il sait comment est-ce qu'il faut juger tout ça. Eye ye munya enu ke la nyi nu vɔ̃ amea la wɔ kaka ye la wɔe be ebe nu vɔ̃a la aba hamea keke ɔvɔa Mawua ele eɖokui si nye atsekpa ekpatsɛ le eɖokui si ta eye drɔ̃na ʋɔnu ta enyawa ekpo ɖo Mawu ŋutɔ gbɔ. Mais il est clair, même dans le monde, il est clair que même nos comportements à l'extérieur, lorsqu'on se comporte mal et le monde nous voit, hein, quelqu'un qui se comporte mal et que le monde le voit, là, dans tout le monde, dit, celui-là aussi, lui aussi, il est chrétien. Bon, ça voudra dire que ton comportement porte atteinte à toute l'Église, à toute la communauté de l'Église. Eye mía ele míawɔ le na kpɔɖeŋu be míakpɔ be mía kristotɔ ŋutɔa nenyi be míwɔ nu gbegblẽ ɖe le edua mea edziedzia amewo sɔna alɔ fiɔna mí eye wogblɔna be yewo ame ya be le tsɔtsi ye be wɔ eya be wɔ ekeme ma. Donc efiɔ be nene be nua ke ame ɖeka wɔa mudo bubu Kristo be hamea keke ŋuti o ena be woƒo nuƒo baɖa le wola te ƒo nuƒo baɖa le kristotɔwo ŋuti abe yɔ kristotɔwoe wa kristotɔwo ame ɖeka wɔ nu vɔ abe yɔkpɔ kristotɔwo va gbe ɖa kristotɔwo kpɔ ele emu kɔ hamea ŋuti o. Bon, grosso modo, donc l'individu peut être affecté comme toute l'Église également peut être affectée. Be aƒo ta ne be nyawo kekea ame ɖeka ke wɔ nu gbegblẽ alo ame ɖeka ke mele sɔ mele do veve alo le sɔ ɖe le me ne be subɔsubɔ le lé be ne be subɔsubɔa ela te wɔ agblẽ nu le ye ŋutɔ ŋuti eye la te gblẽ nu le haxɔa tsã ŋuti le ya ye be nukpɔkpɔ nu. Merci. Merci. Akpe na mi. Nous allons donner la parole à Eldaba. Eye míasɔ egbea ne ɖekadzevi aba. Est-ce que vous pouvez donner la parole à quelqu'un en attendant? Je réfléchis. Ok. Donc, Maoli, tu veux parler? Oui. Ok. J'aimerais comparer cela avec l'équipe de football ou bien un orchestre, le musicien à l'opéra. Míavia le gblɔ be yedzi be enu ke ŋuti mi le ƒom so ya ya sɔ sɔ kudo ehasoso ke ƒona bɔlu le kpɔɖeŋu me alo ehasoso ke wodzina ha ya sɔ ekpɔɖeŋu ame evea ne ya sɔ ɖe enu ke mi le gblɔa be gɔme. Lorsque l'équipe est en train de jouer, si ils sont en plein match et que certaines personnes ils sont en train de marcher un à un, c'est vrai que cela va affecter la performance de l'équipe. Bena nenyi be bɔluƒotɔwo le tome le ƒo bɔlua, ne ame womele ƒo bɔlua ɖo du o, ame sia ame di be ye ŋutɔ ya ƒo etɔ ke mele dza ƒo kudo nɔvia ɖo du si be ɖe ko fia woa, ela te wɔ dɔ ɖo ha bɔluƒoha kpata dzi. En même temps, il y aura d'autres qui vont s'efforcer pour marquer, pour mettre le but. Eye ame ɖewo la dze agbagba be yewoado age. À la fin, le coach, lui, il sait, pour les gens qui sont au dehors, c'est tout le monde qui est dans le terrain qui joue. Mais le coach, lui, quand il les voit individuellement et il sait que non, que telle personne est en train de donner le maximum lorsque d'autres ne sont pas en train de donner le maximum. Míavia le gblɔ bena nenyi be bɔluƒotɔwo le tome le ƒo bɔla, mía hahoa ya ame kewo le kpɔ woa, ehahoa ye kpo le kpɔ be woagbe ɖu dzi woada ge woabe ŋku keke funu be nɔnɛ wa. Vɔa ame ke fiɔwo ebɔ kpɔna wo si be woabe kplɔla nenea, ehasoso bɔluƒoƒo be hasoso woabe kplɔla ya, ele kpɔ ame kewo le ƒo bɔl le toa me ɖeka ɖeka. Ele kpɔ be o ame ya le dze agbagba, ame ya mele dze agbagba o, ame ya le hlɔ̃, ame ya mele hlɔ̃. Eya mele kpɔ wo le haho me o, vɔ ele kpɔ wo ɖeka ɖeka. C'est la même chose pour le maître musicien. Il sait, par exemple, dans l'orchestre, il peut y avoir comme cinq personnes qui jouent au piano en même temps, les mêmes notes. Mais le maître musicien, il les écoute un à un et lui, il sait lorsque l'un d'entre eux dégame ou bien lorsque l'un d'entre eux, bon, ils ne sont pas en train de donner le maximum. Eye míavi agbalẽ gblɔ be ne mísɔ muzikitɔwoa, nenyi be ame 50 le kpɔ ɖe me fe wole ƒo musique vovovovowoa, míawo ya eha be vivi kpo mi le se haho. Vɔ ame ke ŋutɔ le woabe kplɔla ke nya eha nya nu so nu bliboa ŋutia, mu le kpɔ mu le se haho. Enya be enu ka ame ya le ƒoa, ne piano be le ƒoa, ele wɔ ebe dɔ. Ame ya le ƒo guitare, ele wɔ ebe dɔ. Ame ya le ƒo ya, ele wɔ ebe dɔ. Eya nya egbeawo vovovovovo míawo ɖe kpo mi sene ho abe ha nyɔ. Vɔa ne ame 50 ye tɔ te le ƒo nu le dzi ha, woabe kplɔla ya ne ame ɖeka ɖe mele wɔ ebe dɔ oa, eya nya egbe ne emɔ vovovovoa, enya woabe gbe. Ne egbea ɖe mele tom le wɔ dɔ oa, eya le nya. Mais c'est ce que je veux dire, que Dieu, il nous connaît individuellement, bien que nous sommes en train de l'adorer en groupe, il nous connaît individuellement. Eye míavia le ye dzi gblɔ bena togbɔ be mi le subɔ le hahomea, Mawu dze si mi ɖeka ɖeka ɖeka. Et il nous note aussi individuellement. Eye be le do dzesi míabe nuwɔwɔ ŋuti ɖeka ɖeka. C'est vrai que lorsque quelqu'un est distrait, si cette personne-là distrait l'autre aussi, ça va la affecter l'autre personne aussi. Ele eme bena nenyi be wònɔ anyi ɖe ame ɖe gbɔ le tsɔtsi me fifi ye amea mu le lé ŋku ɖo nu ko le wɔ ŋuti o, be le ƒo nu ƒo le kpɔɖeŋu mea, ela wɔ dɔ ɖo dzi o. Ega be wòle gbɔ zi ɖeka, ele ɖe susuwo dzo le nu ke le dzɔ le xɔa mea, ele ɖe susuwo dzo le nua dzi. Oui. Mais si la personne est distraite et la personne n'est pas en train de distraire d'autres personnes autour d'elle, alors les autres, eux, ils ne seront pas notés mal, ils seront notés suivant leur propre performance. Eye nenyi be ame ke va tsɔtsi eye mu le sɔ ɖe le subɔsubɔa me o, eye mu le wɔ nu ɖe ke le na zigidi ke le wɔe bena ame kpɔtɔewo ko le axadame ne womate ŋu kplɔ nu ke le subɔsubɔa ɖo oa, ke Mawu le kpɔ ame sia ame nya eye ame kewo le ebe axadamea, wola lé ŋku ɖo nu kewo le wɔ ŋuti, Mawu le kpɔe na wo. Oui. Mais à l'extérieur, les gens qui sont à l'extérieur, eux peuvent voir que, bon, que cela est en train d'affecter tout le groupe. Parce que si une seule personne dans l'orchestre chante une autre chanson que les autres musiciens, alors tout le monde va dire que non, que leur chanson, ça ne sonne pas bien. Eye le musique be kpɔɖeŋu ke mi na, nenyi be ame ɖeka ɖe le ame 50 ko mi tsɔ le na kpɔɖeŋua me, ebe mɔa mu le ƒoe kura alo mu le ƒoe nyuie ɖe oa, eye ha mu le to le ɖoɖo nyuietɔa nu oa, fifia wola nɔ kpɔ hahoa be o eha mu nyɔ, eha mu nyɔ, ha mu nyɔ. Vɔa ɖewohĩ ame 3 alo ame 4 le ame 50 woamea, woawo le ƒo woabe mɔa ɖo ɖoɖo nu. Vɔa ke ame ɖeka alo ame eve wo le ƒoe nyuie ɖe oa, ela wɔe be ha la to akpasaga manyɔ. Nene kpoe nyi hamea tsã wa, ne mi nɔ anyi ɖe haxɔa me mi le subɔa, ne ame ɖeka eve ɖewo wole wɔ wole lé ŋku ɖe subɔsubɔa ŋuti wole wɔ nu ke le dzro wa, ne wokpɔ mi le haxɔa mea, wola nɔ kpɔ wo be ame ya le wɔ enu bu, ame ya mle subɔsubɔa me o. Ela ze haxɔa, ela ze nenea. Mais c'est la même chose aussi pour les gens qui font le football. Le coach, lui, il sait individuellement qui est en train de donner le maximum et qui ne l'est pas. Il va les noter individuellement. Mais la performance de l'un, parce que l'un, lui, il s'en fout pas mal du match, cela va affecter tout, ça peut affecter si oui ou non ils vont gagner le match ou pas, simplement à cause d'une seule personne. Eye le bɔlu ƒoƒo be akpa dzia, si be leke mi gblɔe va yi vɔ nenea, woabe kplɔla entraîneur eya le kpɔ wo ɖeka ɖeka eye be le lé ŋku ɖo woabe leke wole ƒu du le bi ɖo bɔla ŋuti ɖoa, ame kewo le ƒo bɔla le nyateƒe me kple ame kewo mele ƒoa le kpɔ wo. Vɔa enu ke le emea enyi bena nenyi be bɔluƒotɔwo le toa me eye ame ɖeka alo eve ɖewo le woame ke womle ƒo bɔlu alo ɖoɖo nu oa, le nuwuwua ame woame eve wɔn la te be nuwɔna la wɔe be bɔluƒotɔ alo bɔluƒoha ya maɖu dzi o fa. Mais c'est Dieu est le coach, il sait qui parmi nous est en train de bien adorer ou pas, et il sait aussi la personne qui est distraite, et il va noter, il va reward chaque personne suivant son adoration, mais quand même, cela affecte le groupe dans son ensemble. Eye le nyateƒe mea, Mawu le ku ɖe kpɔɖeŋu ko mi na ŋutia, Mawu enyi míaƒe aƒetɔ gã eye ne mi be mi le subɔa le hahomea, ele kpɔ ame sia ame ɖeka ɖeka le do dzesi ame sia ame be subɔsubɔ ŋuti eye ne kafukafu ɖe lea, ela na ame kewo le wɔe nyuie ɖea. Vɔ gakea le hahoa me kokokoa, ame kewo mele wɔe nyuie ɖe oa, woabe nuwɔna la wɔe be ela te gblẽ nu le hahoa ŋuti fa. Merci. Akpe. Merci. Nous donnons la parole au pasteur s'il a quelque chose à ajouter à tout ce que les uns et les autres ont dit. Míasɔ gbea ne míaƒe pastor ne enya ɖe le si be be yeasɔ te gbe ɖe mía nɔvi kewo ƒo nu ƒo va yi vɔa ŋutia ela nyo. Merci beaucoup. Akpe. L'idéal, ce qui est conseillé, ce qui est bien, c'est que tout le monde puisse être sérieux pendant le temps de l'adoration. Enu ke le teƒe be dzea enyi bena ne mía keke mi ƒo ƒu be míasubɔa, ame sia ame ne ba do veve nu. Ce que nous conseillons. Eye nyi enu ke wola te agblɔ be woasɔ ɖo aɖaŋu na mi ya. Mais n'oublions pas que nous sommes des humains. Vɔa mi ŋgba ŋlɔ be agbetɔwoe mi nyi. Et que nous venons à l'église, mais chacun ne poursuit pas les mêmes buts. Eye mi ŋgba ŋlɔ be ne mi va tsɔtsia, emu nyi taɖodzinu ɖeka enɔna mía dometɔ ɖe sia ɖe si o. Ame sia ame ɖo be taɖodzinu. Certains viennent, ils veulent vraiment marcher avec Dieu. Eye ne mi ƒoƒu nenea, ame ɖewo wosɔ Mawu subɔsubɔa veve ɖe wodzi be yewoazɔ kudo Mawu le nyateƒe me. D'autres sont des agents de Satan. Ame ɖewo le mía domea wonyi abosaŋ be dɔsɔviwo. Non pas que quand les enfants de Dieu s'étaient réunis, Satan s'était présenté. Eye mi gba ŋlɔ be bena Biblia de gblɔ na mi bena ke ye Mawu viwo ƒoƒua abosaŋ va do ɖo wa dome. Il y a d'autres qui n'ont pas atteint une certaine maturité. Eye ne mi ƒoƒu nenea, míanya nyuie ɖe be ame ɖewo le mía domea womu si o, wonyi ɖeviwo le gbɔgbɔ me. Il y a d'autres qui viennent parce qu'ils veulent trouver un mari ou bien une femme. Eye ne mi ƒoƒu nenea, ame ɖewo le mía domea, Nu ke ŋuti wova tsɔtsi ɖo enye be yeakpɔ nyɔnu alo ŋutsu yeaɖe. Je ne vais pas, la liste n'est pas exhaustive, c'est une liste qui ne va pas finir. Eye ne ye be yeayi edzia, ye la nɔ na kpɔɖeŋu vovovovowo ku ɖo taɖodzinu vovovo ko nɔna mía si to vovo ne taɖodzinu ŋutɔ ke ŋuti ye mi ɖo la bɔ mi bɔna ɖoa, ye la te nɔ yi edzi anɔ yi edzi. Je dis ceci pour que nous ne puissions pas nous focaliser sur ce que celui-là fait ou bien ce que l'autre fait. Mole gblɔ yawo kekeŋ bena míabe susu ŋgba nɔ ame ɖe dzi be ke mi va be míasubɔa, ame ya le wɔ eke eya, ame ya le wɔ ekemea, míabe susu ŋɖo la nɔ nene be nuawo dzi o. La question est un peu difficile à répondre. Pourquoi? Parce que, bon, la distraction, Dieu juge la distraction par rapport à ce que lui connaît, que les hommes ne connaissent pas. Eye nyabiase ya ŋutɔ ke le toa mea, mu nyi nyabiase bɔbɔe ɖo. Egɔme bena ne mi gblɔ bena ame ɖe va tsɔtsi be le do ŋpo ne ame ɖe be mate subɔ oa, Mawu ya enya nu ke le ŋgbodome na nene be ŋpodonamea. Nu ke wɔ ye amea va tsɔtsi ye be va le do ŋpo na ame kpɔtɔewo be womavo asubɔ. Bon, prenons par exemple un frère ou une sœur qui a un parent au pays qui traverse un temps de santé critique. Le kpɔɖeŋu me, míana kpɔɖeŋu ya be mía nɔvi ɖe le mía dome le kpɔɖeŋu me eye dzilawo le axɔe wole lé dɔ vevie ɖe. Mais elle, la personne fait un effort pour venir à l'église. Vɔa nɔ nene be nɔvia ŋutsu me alo nyɔnu me eva tsɔtsi edo veve va tsɔtsi togbɔ be dɔnɔ le axome ne le axɔea eva tsɔtsia. Et c'est-à-dire, elle est à l'église en même temps, elle suit ce qui se passe au pays. Quelqu'un peut juger ça comme une distraction, que la personne est en train de jouer avec son téléphone, mais ne sait pas ce qui se passe avec la personne. Eye nene be amea le kpɔɖeŋu me ele xɔa me vɔa ele wɔ nu ɖe le ebe telefone dzi ku sɔ le ɖo ɖe axɔea ame ɖe ya le te kpɔe la be o ame ya va tsɔtsi kpoa dzo lé telefone ɖe asi mu le kpɔ nu ke ŋutɔ le wɔa gbɔ ɖekpe o. Ou bien la personne est là, mais reçoit, bon, la personne attend un coup de fil. La personne ne peut pas recevoir le coup de fil dans l'église. Elle est obligée de sortir prendre le coup de fil. Et peut-être que le coup de fil est venu au temps de l'adoration. Certains peuvent prendre cela pour dire que c'est une distraction. Eye le kpɔɖeŋu mea ke enyi be edɔnɔ le axome nɛ gbɔ ebe va tsɔtsia eto ebe to le ayame be wola yɔ ye alo wodo ŋugbe nɛ be wola yɔe eye be le to dzi eye ɖewomahi enu do go ɖo nunua gaƒoƒo ke me wobe misi te ne mía kpata míasubɔ Mawu ɖo dua gaƒoƒo me ebe telefona eɖie wa eye be si te to le xɔa me ame ɖe ya la kpɔe si gbe be ele do nuƒo na ehaxɔa nene. Mais il y a d'autres qui viennent, bon, ce n'est pas pour des appels urgents, mais c'est leur loisir. Bon, eux aussi, ils viennent aussi à l'église adorer. Eye ame ɖewo tsã vana tsɔtsia woaya munyi be ŋɖe le ɖe fu na wo vɔa woawo ŋutɔ telefona nɔna alɔme na wo eye nu ke dzroa wola nɔ wɔ. Donc, c'est vraiment une question assez délicate. Eye míagblɔ kpɔa enyabiɔse ya munyi nyabiɔse ke wola ɖo eŋuti bɔbɔe ɖe o egɔme be Mawu ɖeka kpoe nya enu ke le ŋgbodome ne yewoa kpata. Bon, des gens parlaient du péché d'Acan, mais est-ce que la sainteté d'une personne aussi peut affecter la masse? Eye le Biblia nublabla xoxoa be kpɔɖeŋu ko na mi ku ɖo Akan be nu vɔ̃ ke be wɔa ŋutia fifia pastor le biɔ mi se be ɖe mi xɔe se be alo ɖe míate gblɔ bena ame ɖe be kɔkɔenyenye hã ela te ŋu wɔ dɔ ɖo hahoa dzia eya trɔ nyi biɔbiɔ bu. Pour équilibrer notre réflexion, il faut voir aussi ce côté, parce que nous voyons aussi un exemple avec Sodome et Gomorre où Dieu a dit, si je trouve un petit nombre, à cause de ce petit nombre-là, je vais épargner la grande masse qui fait le mal. Eye kpɔɖeŋu bubu le Biblia na mi ku ɖo Sodom kudo Gomora ŋuti ke ye wowɔ nu vɔ̃. Eye enu ma ye ma ye wole ye dzi le dua mea, Mawu gblɔ bena ne ye la kpɔ ame dzɔdzɔe nɔmba vi ɖea, ye la xɔ ne edua kpata. Donc, vous voyez, un seul peut affecter la masse négativement, un seul aussi peut affecter la masse positivement. Eye mi le kpɔe bena le kpɔɖeŋu ve yawo mea, míakpɔ be ame ɖeka ke wɔ nu gbegblẽa, ela te wɔ dɔ ɖo hahoa dzi eye ame nyuie ɖeka tsã etsã la te wɔ dɔ ɖo hamea dzi. Donc, pour me résumer, quand nous venons pour adorer, que ce soit même virtuellement, que chacun considère à qui il adresse son adoration et que son comportement en reflète. Merci. Eye ne ya sɔ ƒo ebe nyawo kpata ta, nenyi be mi do go le subɔ Mawu yi o, nenyi be ekame mi gba le ŋutɔ tsã, enu ke le veve ɖe wu nuwo kpata nyi be ame ke ye mi sɔ subɔsubɔa le na míabe ŋkuɖola nɔ edzi eye míado bubu eŋuti. Akpe. Madame Kavege, c'est vous qui avez posé la question. Est-ce que vous êtes satisfaite? Egbe ale ne mía dada be enyabiɔse aɖe eɖo ŋuti ko na rrr kaka va kɔ aɖe eye dze edzi na wa. Edze dzi nam enyo, j'ai compris. C'est bon. Moi, je crois, moi aussi, je crois que si, à cause de quelqu'un qui est à côté de moi, n'est pas venu ou bien il est occupé, quelle que soit sa raison, c'est pourquoi moi, mon adoration ne doit pas être acceptée. Je crois que peut-être ce n'est pas très juste. Donc, j'ai compris. Míada be yese gɔme egɔme be ya yi xɔse koko bena nenyi be ame ɖe le ebe axawo dzi ele di be yeaɖe fu na ye le ya yi be nukpɔkpɔ nu togbɔ be eŋu nya nu ke na be amea la va tsɔtsi la va nɔ malé ŋku ɖo nu ke ŋuti be va tsɔtsi ɖo oa, ye kpɔ be eŋua mate na be Mawu maxɔ ya yi be gbedodo ɖe o ne ye ya ye lé ŋku ɖo etɔa ŋuti o nene ye ya yi xɔse ŋua ta nu ko koko gblɔa eme kɔ na ye edze dzi na ye. Ok, merci. Mi da akpe. Nous avons, moi je retiens de toutes les interventions que ça peut affecter, que ce soit groupe ou que ce soit individuel. C'est-à-dire, mais ça affecte plus celui qui fait individuellement, celui qui est distrait individuellement, ça l'affecte plus. Mais ça peut avoir des impacts sur le groupe aussi. Merci. Mía fofo ke le fia mi nua le gblɔ be enu ke míalé le New York keke me anyi be ame ke ŋutɔ ye va tsɔtsi ye mu le lé ŋku ɖo subɔsubɔa ŋuti oa, ele gblẽ nu le ŋuti alo ele wɔ dɔ ɖo ye ŋutɔ dzi tutugbã eye la te wɔ dɔ ɖo hahoa dzi tsã. Ok. Nous allons évoluer un peu sur les questions que nous posons à propos de ce que nous faisons à l'Église. Pourquoi, ma seconde question, c'est là dans le même ordre d'idée, pourquoi nous avons parlé de l'adoration en général, nous avons parlé de l'adoration dans notre vie, de notre cœur, et pourquoi au moment, lors du culte, arrivé à un moment du culte, on dit que nous allons faire l'adoration encore? Comment nous comprenons ce temps? Pourquoi ce temps? L'Église a instauré ce temps, selon vous. Est-ce que c'est nécessaire? Míabe tsitsa ke le fiam nu mía le gblɔ bena subɔsubɔa eye be gɔmeɖeɖe me kpo mi le so kɔsiɖa evewo va le yia. Fifia mi gblɔe bena subɔsubɔa mu nyi nu do go ɖo nunu o. Míabe agbea ŋutɔ kpatakpatakpata eye nyi subɔsubɔa. Nu sia nu ke mi wɔna mi le wɔe le Mawu subɔsubɔa me. Mi le subɔ Mawu ye. Vɔa eva va ɖe eme be ne mi le tsɔtsia, wova gblɔna nyati ya be gaƒoƒo ya mea míasubɔ Mawu. Nu ke ŋuti be nyi nenea ɖo? Togbɔ be subɔsubɔa mu nyi nu ɖeke kpoe woagblɔ be wowɔe minti ɖeka minti vo míabe agbea keke ɖo la nyi Mawu subɔsubɔ va nu ke ŋuti wova gblɔna be míasi te míasubɔ Mawu. Gɔmesese ke le si o. Je vais donner la parole à deux personnes et on va évoluer. Donc, Masɔ egbea na ame 2 eye mía ayi dzi. Et frère Andissé, vous êtes le premier. Et une femme se prépare pour être la seconde. Mía fofo Anissé Senou Vodjo a la parole. Merci beaucoup. Mía fofo be akpe. Au regard de tout ce qui a été expliqué, Mía fofo le gbɔ be enu ko keke gɔme woɖe na mi va yi vɔa. Je crois que l'adoration est un ensemble. Eye ya gblɔ be subɔsubɔa enu blibo ŋutɔ ebe nyi. Et cette phase que nous connaissons à l'Église, Vɔa eke mi va gblɔna le tsɔtsi be mía subɔ Mawua, je crois qu'elle est consacrée par le verset qui dit: Dieu siège dans les adorations et les louanges. Ya kpɔ kpo bena Mawu nya ke gblɔ bena Mawu nana anyi ɖo subɔsubɔ kudo kafukafuwo mea, ela eye be nukpɔkpɔ nua ela nyi be eye wɔe be wova nana gaƒoƒo wa be mía subɔ Mawu. Et ceci aussi entre en droite ligne avec l'ensemble dont nous avions parlé jusqu'à présent. Eye subɔsubɔ ke mi wɔna le tsɔtsia, enyi akpa ɖe kpo ne subɔsubɔ blibo ke mi sɔna na Mawua. Et nous allons constater que c'est aussi très important en ce sens que par moment même dans la parole, il n'était même pas nécessaire de prier avant que Dieu ne se mette en action lorsqu'on lui adressait de telles adorations et louanges. Eye nene be subɔsubɔa ele veve ɖe ale gbegbe be gaɖomewoa mi mu dona gbe ɖa ŋutɔ tsɔ ne mi le wɔ nene be subɔsubɔa Mawu hena ɖo ŋutiwo vana. Exemple pour terrasser le mur de Jéricho, qui était un mur que n'importe quel instrument ne pouvait mettre à terre. Il n'avait même pas fallu la prière, il a fallu juste des chansons de victoire adressées à l'Éternel et un certain nombre de tours pour que le mur tombe. Eye míakpɔ le Biblia mea le Yeriko be ŋutinya ke mínya le Biblia mea, míakpɔ be womu do gbe ɖa o. Vɔa subɔsubɔ kudo kafukafu be dɔ ye wowɔ kaka egli ke mu nyi egli kpo gli sesẽwoa wote ŋe wogba wokaka. Et Dieu lui-même dit dans un autre verset: Adressez-moi des cantiques nouveaux. Je ne me rappelle plus du verset, mais il recommandait à son peuple de lui adresser des cantiques nouveaux. Eye míagbasɔ ye dzia, Mawu ŋutɔ biɔ le ebe nya me bena míadzi eha yeyewo na ye. Tout ceci, c'est pour donner révérence à l'Éternel. Eyawo kpata mi wɔna be míasɔ bubu asɔ na Mawu mavɔ ma. Donc voilà pourquoi je trouve que c'est nécessaire de le faire pour se rapprocher de l'Éternel. Eye enu ko keke míawɔ fɔ agblɔ be eye yekpɔ be ele veve ɖe be míawɔna nene be subɔsubɔa ŋuti dɔ ne mi do goa. Ne míatete ɖo míabe Mawua ŋuti kplikpã sɔwu. Et aussi spirituellement, quand on le fait, ça prédispose nos esprits à une réception divine. Eye eya ekpɔe bena ne mi wɔ nene be subɔsubɔa, edzrana míabe ememe be amenyenyea be míate xɔ nu le Mawu gbɔ. On peut constater pour la plupart que juste après l'adoration, vous vous accédez à une certaine concentration, vous accédez, comment appelle-t-on, je ne sais pas comment le traduire, mais c'est comme si l'atmosphère spirituelle change du coup et ça apporte la présence du Saint-Esprit et tout. Eye míate gblɔ bena le nukpɔkpɔ nua subɔsubɔ vavã ke mi sɔna na Mawua enana be mí ame ɖeka ɖeka mi kpɔna dzidzeme ɖe eye be wɔna sie mi tsaka kudo Mawua nene eye enana be ne mi subɔ le nyateƒe me tsã teƒe ke mi le ɖe dua ɖekpe wɔna se bena Mawu be ŋutikɔkɔe ɖiɖi va na mía dome gbɔgbɔ kɔkɔea ɖiɖina va na mía dome ene. Je vais m'arrêter ici pour laisser les autres continuer parce que Merci. Be yeatɔ te ɖo fi ya aɖati ame bu tsã ba gba ye dzi. Il y a des prophètes qui jouaient de la harpe avant de faire parler, pour faire parler l'Éternel et tout. Bref. D'autres personnes, d'autres réactions? Sinon, il a promis après une Oui, dame. J'aimerais apporter quelques informations. Tiafo Salomon be yasɔ enya ɖewo sɔ akpe. Historiquement, si nous lisons le livre de 1er Chronique, chapitre 16. Ne mi xlẽ Kronika ƒe agbalẽ ta ame wuiade. Le verset 7. Kpukpui ame adrea. Si nous pouvons afficher cela. Ne woate sɔe ɖo mɔa dzi na mía ela nyo. Oui, donc nous voilà, la Bible nous dit que ce fut en ce jour que David chargea pour la première fois Asaph et ses frères de célébrer les louanges de l'Éternel et ainsi de suite. Et alors, pourquoi... Gbe ma gbe nye zi gbãtɔ David tsɔ akpedaha si wòkpa la na Asaf kple nɔviawo be woadi na Aƒetɔ. Mida akpe na Aƒetɔ, miyɔ miyɔ, mida akpe na Aƒetɔ, miyɔ eŋkɔ. Donc, nous voyons ici que David a, historiquement, il est celui-là qui a institué le premier groupe musical dans l'adoration de Dieu. Eye ele ze le fi abe David eye nyi ame ke ɖo enu ke míeyɔna egbe be groupe musical tutu gbãtɔa ne Mawu be subɔsubɔa David ye ɖoe anyi le Biblia me tutu gbã. Oui, pour d'ample information, il faut lire le chapitre 15 aussi et le chapitre 16 dans son ensemble. Et nous allons voir dans quelles circonstances David lui-même, d'abord musicien, adorateur de Dieu, dans quelles circonstances il a institué cette rubrique dans l'adoration de Dieu dans le temple. Eye ne mi xlẽ Kronikatɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ya, ne mi xlẽ tame wuiatɔ̃a, xlẽ ta wuiadea kekea, mi la se egɔme gaƒoƒo ke me nu ke dzɔ ke ŋgbɔ he David va sɔ subɔsubɔ ba kpa ya ke le nyi asubɔ Mawu ɖo du ya ke be ŋutinya mi be nya mi le gblɔa. Nu ke wɔ gbe David ɖoe anyi le Mawu subɔsubɔ bliboa mea, mi la se egɔme. Et maintenant, si nous quittons l'Ancien Testament, nous venons dans le Nouveau Testament, la Bible dit qu'il a fait de nous un royaume de prêtres, de sacrificateurs pour offrir des louanges qui consistent à célébrer son nom. Eye ne mi dzo le nublabla xoxoa me, mi dze nublabla yeyea mea, mi la kpɔ bena Biblia le gblɔ bena Yesu Kristoa ewɔ mi egbea mi nyi vɔsalawo kewo anɔ anyi anɔ subɔe akudo hadidiwo. Et nous pouvons voir cela dans Hébreux chapitre 13, Míate kpɔ ya le Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta ame 50. Oui, un moment. Et je n'ai pas le verset sous la main directement comme cela, mais c'est pour dire que c'est à partir de ces fondements bibliques que nos cultes sont organisés et qui comportent des séquences ou bien des parties bon, sur lesquelles nous avons mis le nom de louange et adoration. David a commencé et la tradition a continué dans l'organisation de nos cultes jusqu'à ce jour. Ke míakpɔ bena nu kewo mi gblɔ le nubabla xoxo ku nubabla yeyea mea, nene be nuawoe yi edzi kaka va ɖo mía dzi egbe bena le tsɔtsi be ɖoɖowo mea, wowɔna akpa ɖe be woa asɔ asubɔ Mawu. Donc, j'ai apporté ces illustrations. Oui, et merci. Eye kpukpui Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta ame 50 ye kpukpui 50. Oui, et nous voyons dans ce qui est affiché ici, le verset 15 qui nous dit: par lui, offrons sans cesse à Dieu un sacrifice de louange, c'est-à-dire le fruit de lèvres qui confesse son nom. Eye kpukpui 50 le gblɔ be eya ta mina míatsɔ kafukafu vɔsa na Mawu ɣesiaɣi to Yesu dzi. Kafukafu siwo nye kutsetse tso nuyi siwo ʋua Yesu ƒe ŋkɔ me la me. Oui, donc si nous avons des interrogations, je crois que ces quelques versets peuvent nous aider à comprendre la façon dont nous organisons nos cultes en fonction des références que nous pouvons trouver dans les Écritures. Eye ne kpukpui veawo ne míasɔ kpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti bena ne míase tsɔtsi be ɖoɖoawo nu ke ŋuti ye ɖoɖoawo yina leke be yina ɖo eye akpa ɖe va nyi na wosɔ ya dana ɖe ko be woasɔ subɔ Mawua enu be nyi so nubablawo ame kaka va kɔ ɖo nubabla yeyea me eye be gome ye míatsa mi le kpɔ egbea. Merci. Merci. Je vais demander autre question. Quelle est la différence? Parce que en écoutant les uns les autres, j'ai l'impression que nous disons louange et adoration. Est-ce qu'il y a une différence? Et quelle est la différence? Ke Je n'apporte ma contribution à toutes les questions que je pose. C'est pour un but que je pose ces questions. Donc, avant d'apporter ça, je veux qu'on m'explique, est-ce que il y a une différence entre louange et adoration et quelle est la différence? Eye le míabe nugɔmesese nua ɖe, ɖe vovototo le Mawu subɔsubɔ alo subɔsubɔ kudo Mawu kafukafu domea? Ne nyi vovototo ɖe le eme na mía, míaɖe ɖo go. Quelle est la différence? Dama, Ama, Walo. Egbe ale yi ne míada dafi lo. Mais du coup, je n'ai aucune idée. Merci. Ok. Dafi lo le blame. Ok, très bien donné. On a trop posé question alors, et ni aller au sang, nous le suivre. Quelle est la différence entre louange et adoration? Oh, ok, Amedene actuellement, si je vais parler, je peux parler, mais si après 5 minutes, je vais revenir. Ok. Ela nyi be mía nɔvia le dɔ me ebe ma te ƒom fifi o. Ame ɖe te xɔ gbea ne ba ɖo nya ŋuti. Vovototo ke le subɔsubɔ kudo kafukafu dome. Go back. Go back. Frère Oh, sorry. Ele kamea? Je ne le vois plus. Je vois seulement Sœur Kodjo maintenant. Alléluia. Amen. Et l'adoration, la différence entre l'adoration et la louange. L'adoration, on peut dire que cela est adressé à Dieu en personne pour ce qu'il est, pour sa bonté, sa grandeur, sa puissance. Mais Ye da le gblɔ bena yea egbɔa vovototo ke le enyati ve yɔ mea eye le ɖe ɖo go ya be ne wole gblɔ be ame ɖe le subɔ Mawua, efiɔ be amea ele gblɔ na ele ɖe Mawu be gãnyenye, Mawu be adɔmenyɔ, ele nu ke Mawu nyia eye amea le ɖe ɖo go na Mawu. Mais la louange, on le fait pour remercier Dieu, pour les œuvres de Dieu, ce qu'il nous a fait. Eye Mawu kafukafua, mi kanafu Mawu ku ɖo nu kewo ye Mawu wɔ na mía ŋuti. Oui, c'est pour lui dire merci pour ces Be míado akpe nɛ ɖo enu kewo be wɔ na mía ŋuti. Merci. Ok. S'il en est ainsi, sœur Florence, s'il en est ainsi, est-ce qu'il y a une musique spécifique pour les louanges et musique spécifique pour l'adoration? Fifia biabia bu le va na mía nɔvi Madame Dieudonné bena ɖe ne le nenea ɖe musique tɔxɛ ɖe le wo la ƒo nenyi be wole subɔ Mawu eye bu le woaƒo ne wole kafu Mawua. Ah, ya nye ŋkpɔe bena musique tɔxɛ ɖe le woaƒo na enuawo. Eye mía dada le gblɔ be ya ye ŋkpɔe be musique ɖe ɖo la nɔ tɔxɛ na. Ok. Eƒe gbe me doe. Hein? Eƒe gbe me do tsa gale do ƒe gbe. Anyawa. Là, la sœur dit qu'elle ne voit pas une différence. Bon, la question était que, je crois que vous avez suivi la question, est-ce qu'il faut une musique spéciale pour l'adoration et une autre pour la louange? Et notre sœur dit qu'elle ne voit pas qu'il doit y avoir une musique spéciale ni pour l'adoration, ni pour la louange. Ok, c'est sa réponse. Il y a une autre réponse? Oui. Moi, j'ai une réponse. Non, je ne te donne pas la parole. Ok, parce que cette question, bon, a l'air Ok, il faut parler, hein. a l'air Je de te taquine ça. Je te taquine seulement, il faut répondre. Mais merci de m'avoir donné la parole. Non, ce que je voulais dire tout simplement, c'est que comme notre sœur venait de le dire, que adorer Dieu, c'est lui dire vraiment tout ce qu'il est pour nous et lui rendre hommage. Mía fofo le gblɔ bena si be leke eba ƒe nɔ gblɔe bena ne wole gblɔ be woasubɔ Mawua, ele be mi le gblɔ nu ke Mawu nyia, mi le gblɔ nu ke Mawu nyia eye mi le gblɔ na Mawu. Bon. Donc là, si même humainement parlant, quand nous voulons dire à quelqu'un toute la considération que nous avons pour la personne, et dû au rang de la personne, le respect que nous avons à la personne. Bon, on ne va pas faire ça dans du tapage, on ne va pas faire ça bodo, bodo, bodo. On va aller calmement avec respect devant Dieu. Eye ye be nukpɔkpɔ nu enyi be même le amegbetɔ ƒomea me ŋutɔ tsã ku ɖo teƒe le ɖoƒe ke le ame ɖe sia ne wo be yeado bubu amea ŋutia, wòmu le dza wɔe le hunyahunya kudo gidigidi me. Bon, je crois que c'est pour cette raison que on y va dans l'adoration avec des chansons vraiment douces, des chansons calmes qui inspirent vraiment la révérence, le respect. Eye yexɔe se bena esusua ŋuti kpoe nyi be ne mi le Mawu gãwoa be ŋkume ye mi be mi le subɔea, edzia edzia eha kewo la nyi eha kewo womuwɔna zigidi sugbɔ ke la wɔ be míabe susu me la fa eye míate ŋu alé ŋku ɖo Mawu ŋutia nene be hawo ye wodzina ye wa. Bon, de la même façon, lorsque nous voulons dire merci, et parce que Dieu nous a fait quelque chose, nous sommes en joie, nous voulons exprimer cette joie, laisser la joie éclater, on a gagné, etc. Tu vois, on chante, on fait du bruit, on veut que tout le monde sache ce que Dieu a fait pour nous. Et je comprends que c'est pour cette raison certainement que les chansons de louange sont un peu des chansons, on danse, on saute, des chansons pour exprimer notre joie. Eye nene ke akpa ɖetɔa nenyi be wole dza wodza kafu amea, ele be eha kewo la nyi dzidzɔ eye la ana be wòla ɖe dzidzɔ ɖo goa eye wɔnɛ be ne mi le kafukafu be gawo mea be ɣeyiɣiwo mea eha kewo nana be míate kpɔ dzidzɔ eye míagbɔ na Mawu be akpe adoe ɖo dzi boboboa nene be hawo yewo wodzina ye wa. Merci beaucoup. Akpe. Ok, je continue. Pasteur veut parler. Oui. Vous pouvez me donner la parole? Oui, vous pouvez parler. D'accord. Je vais demander quelques minutes, s'il vous plaît. Eh, míatɔ be yeaxɔ gaƒoƒo eve ɖe le mía minti eve ɖe le mía si. Nous allons parler d'abord de la louange. Be yeatɔ edzi kudo kafukafu. Mawu kafukafu. Louer veut dire reconnaître les qualités d'une personne. Eye ne wobe woakafua, ele be ado dzesi amea be Asixɔxɔ. Asixɔxɔwo nɛ. Et dans la Bible, nous voyons ce terme revenir à plusieurs reprises. Eye le Biblia mea mi kpɔna be nyati kafukafua evana edzi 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 edzi. Dieu est digne de louange, ça revient 49 fois dans Louis Segond. Mawu edze na kafukafua eye míakpɔe le Biblia mea te ze 48. Il est digne d'être célébré, c'est 65 fois. Eye Mawu dze be woa adoe ɖe dzia 75. Míakpɔe le Biblia me. On doit lui rendre gloire, c'est 167 fois. Bena woasɔ ŋutikɔkɔe na Mawua, wola kpɔe le Biblia mea te ze 176. Et la Bible nous encourage à louer Dieu en ce sens que nous ne devons pas oublier ses bienfaits. Eye Biblia edo ŋusẽ mi bena míanɔ subɔ Mawu ale gbegbe be míŋgba ŋlɔ be be nunyɔname ko be wɔna na mí o. Nous pouvons trouver cela dans Psaume 30. Míate kpɔ ya le Psalomo be agbalẽ ta 50. Psaume 35. Psalomo 55. 111 et 119. 111. Ouais, 111 et puis 119. 161 kudo 189. Psalomo be tanyɔ etawo mea mi la kpɔ Mawu kafukafu be nyawo. De façon générale, la louange est générale. Edziedzia kafukafu akafu Mawua enyi haho be nu wɔwɔ. C'est ce que je pense que c'est ça que le frère Kpomassi faisait allusion. La musique de la louange diffère carrément de la musique de l'adoration. Eye mía fofo Kpomassi gblɔ na mi va yi ŋua be ne haho be nu be nyi ta ebe musique alo etona vo ne Mawu subɔsubɔtɔ. L'attitude pendant la louange diffère de l'attitude pendant l'adoration. Nɔnɔme ke mi nɔna sɔ subɔna Mawua eto vo ne nɔnɔme ke mi nɔna sɔ subɔna sɔ kana fu Mawua etona vo ne nɔnɔme ke mi nɔna sɔ subɔna Mawua. L'expression des chrétiens pendant l'adoration diffère de l'expression pendant la louange. Enyati ko tona nu, le nume na mi ne nyi be mi le kafu Mawua etona vo ne nyati ko nɔna nume na mi ne mi le subɔ Mawua. Il est vrai que parfois la louange peut déboucher pour certains, pendant que d'autres sont en train de louer, certains peuvent déboucher dans l'adoration. Ela ve me edzi bena gaɖewo me ne mi le kafu Mawua mi la te ŋu ato eme la va yi nɔ subɔ Mawu. Maintenant, quand on parle de l'adoration, Fifia ne mi va le gblɔ Mawu subɔsubɔ ya ŋutɔŋutɔŋutɔa, le terme hébreu pour l'adoration, c'est shaka. Eye nyati Hebritɔwo be nyati ke ŋutɔ ɖe subɔsubɔ gɔme na mía eye nyi shaka. Et en grec, c'est prokonesti. Eye le Prokonesis. Helatɔwo be agbemea be gbemetɔ ase ŋu vi ɖe. Non, prokunesis. Prokunesis. Voilà, prokunesis. Prokunesis. Voilà, c'est de là même que ça vient prosterner. Les deux, en hébreu comme en grec, ça veut dire se prosterner. Eye le enyati ke mi sɔ le Helatɔ ku Hebritɔwo be nya nu sɔ le ɖe subɔsubɔ gɔmea, enyati wo ŋkɔ vovowo yɔna ame eve alo vɔa gɔmesese ke le vea keke sia nye be ado ta agu. Se prosterner pour montrer son respect. Ado ta agu aɖe apo bubu asɔ fiɔ. C'est pourquoi Apocalypse parle des anges qui se prosternent et l'adorent 24 heures sur 24 heures. Eye ŋuti nyaɖeɖefia be agbalẽa eɖe fia mi bena dɔlawo le subɔ Mawu enu mu le so kaka sɔ yi ɖaa. Et dans 1 Corinthiens 14, on dit qu'on tombe sur sa face et on adore Dieu. Eye le Korintotɔwo ƒe agbalẽ etame woenea, Biblia le gblɔ na mi be asɔ ŋkume atsɔ anyigba eye asubɔ Mawu. Donc, l'adoration, en réalité, elle est monothéiste. Elle doit être adressée uniquement à Dieu. Eye nyateƒe mea, subɔsubɔ ya Mawu ɖeka tutu kpo la te wɔ subɔsubɔ na elabe wodo ta agu nɛ. Nous voyons quand je pense, Jean a voulu se prosterner devant l'ange, l'ange lui a dit: Non, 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 ne fais pas ça. Jamais, ne fais pas ça. Eye míakpɔ bena ke Yohanes be yeadzo ta ne mawudɔlawo le Biblia me ya eye mawudɔlawo gblɔ be ŋgba wɔ wo mewɔnɔ. Parce que même les anges eux-mêmes adorent Dieu. Egɔme nyi be mawudɔlawo kekekekea wosubɔna Mawu, wodzona ta na Mawu, wodona ta agu na Mawue. Nous abusons de ce langage, de ce mot plutôt adorer, en disant: J'adore l'argent, j'adore ma femme, j'adore ceci, j'adore ma voiture. Non, l'adoration, en réalité, selon le terme biblique, elle doit être monothéiste, adressée uniquement à Dieu. Eye le français gbe mea, nyati ko wozã adorer amewo dzo va gblɔna be o ye ya yedo ta agu ne ga bɔ le français gbe me eve gbea me ya nyawo mu le o. L'adoration peut être aussi une prière, une invocation. Eye subɔsubɔa ela te nyi gbedodoɖa alo Mawu yɔyɔ ayɔ Mawu. Nous voyons cela dans 2 Chroniques 20, 18 où Josaphat et tout Juda se sont prosternés devant Dieu et l'implorant, c'est-à-dire il implorait pour la victoire. Eye míakpɔ le Kronikatɔwo ƒe agbalẽ mea, Kronikatɔwo velia ta 20 kpukpui woenyia, míakpɔ be efia Josaphat eye kudo dukɔa kpata wosɔ ŋkume tsyɔ anyi eye woyɔ Mawu ne Mawu ba va xɔ na wo. Je vais ajouter à l'adoration monothéiste, vous vous rappelez même quand Satan a demandé à Jésus de se prosterner, de l'adorer, Jésus a dit non. L'adoration est monothéiste, c'est à Dieu seul, pas à toi. Eye míaɖo ŋku bena ke Satana le te Yesu kpɔa, ye be di bena Yesu Kristo ba do tagu nɛa, Yesu te nɔ ye be kpawo eya manɔ eme o, bena Mawu ɖeka kpo ye wola do tagu na. Si je vais me résumer, normalement, une bonne adoration, cette musique doit être une musique douce. Eye ne yeaƒo ebe nyawo do ƒua ɖo dua, yeagblɔ bena ne woagblɔ be subɔsubɔ le eteƒe tutua, ne wola ƒo musique ŋutɔ tsã, eme ɖo la fa. Même les personnes qui dirigent ces chants d'adoration, leur voix, c'est-à-dire, il faut créer l'atmosphère pour élever les âmes, les esprits à rentrer dans un moment de prosternation, de prière, de respect. C'est un moment solennel, franchement. L'adoration est un moment solennel. Subɔsubɔ be gaƒoƒoa nyi gaƒoƒo tɔxɛ ale gbegbe bena normalement ame kewo le eteƒe ne la nɔ eteƒe nyuie ɖea, ame kewo le kplɔ ha le gaƒoƒoa mea, woɖo la wɔ siasia be ame kewo le kplɔ gaƒoƒoa me woage ɖo woa ɖokuiwo me eye ehawo la wɔe be amegbetɔ la do tagu ne Mawu. Nene hawo ɖo la kplɔ ƒuƒoƒea le gaƒoƒoa mea wa akpɔ Mawu be gãnyenye ado tagu nɛ. Permettez-moi, enseignant, je vais saisir de cette occasion pour encourager les membres du groupe musical. Le temps d'adoration, celui qui dirige ce temps-là doit elle-même ou bien lui-même se mettre dans l'ambiance, se mettre dans cet état-là. Une bonne adoration, normalement, à un moment donné, vous allez voir que toute l'église doit exploser dans la prière ou bien dans l'exaltation. C'est vraiment un moment spécial. Merci. Eye pastor le gblɔ be yeado ŋusẽ musique be ame ke wɔna hadzidzi be ŋutidɔ le gaƒoƒowo mea bena ne subɔsubɔ la nyi subɔsubɔ vavã nɔ eteƒe ŋutɔŋutɔa, ame ke le kplɔ ha le gaƒoƒoa mea, munyi ele kplɔ amewo kpo ye ŋutɔ be ameti blibo aɖewo la do tagu na Mawu, adzo ta na Mawu ale be ne be le ememe be le wɔ nenea, ela na be amewo kpɔtɔewo hã la kplɔe ɖo eye nene be gaƒoƒoa nyi gaƒoƒo tɔxɛ ɖe ŋutɔ. Généralement, quand l'adoration est bien conduite, c'est en ce moment qu'on reçoit des paroles de connaissance, des paroles prophétiques. Parfois même, il y a des gens qui reçoivent la guérison de manière instantanée. Eye nenyi be subɔsubɔa le teƒe nyanyawo ye míawo keke mi dzo ta na Mawu do ta gu ne Mawu sɔ kɔkɔ Mawu ɖo fi ke be le tutua gaƒoƒoa me ye wola nɔ anyi kpoa wola dɔyɔyɔ la Mawu la dɔn dɔyɔyɔ va nɔ eye nukunuwo enya Mawu la sɔ nya na amewo nyagblɔɖiwo nene be nuwo la to nenyi be miwɔ subɔsubɔa ŋuti dɔ nyuie ɖea. Je vais terminer. J'ai parlé aux dirigeants. Je vais parler aussi à l'Assemblée. Que l'Assemblée n'adore pas en fonction de la louange, en fonction de, excusez-moi, de la musique. Eye mugblɔ nya ku ɖo kplɔlawo ŋuti ame kewo kplɔna mí le subɔsubɔ be gamea fifia matrɔ ɖo hamea ŋuti be le hamea ŋu ɖo la tɔ te kpɔ musique alo eha ko le dzia ke gbɔxɔe la subɔ Mawu. Parce qu'avant notre musique moderne, il y avait de vrais adorateurs. Be ke gbɔxɔe míabe enuƒomɔwo la va nɔ anyi egbe míanɔ dzi ha kudu anɔ ƒo nuwo hame hamea Mawu subɔla vavãwo wonɔ anyi. Avant que la guitare devienne populaire, il y avait des temps d'adoration et c'était vraiment de véritables temps. Donc, l'assemblée aussi ne dise pas, oh, ça c'est quoi ça? Non, non, non. Parce que tout ça là aussi, ça rentre dans la distraction. Eye ga ke gbɔxɔe guitare kutɔwo la va nɔ anyi egbea amewo subɔ Mawu le nyateƒe me. Ega ɖe mewoa, musique be nuwo tsã wova wonyina nu ke ne ɖena míabe susu le enu bliboa ŋutɔ gbɔ. Merci, enseignant, de m'avoir donné la parole. Eye pastor be le da akpe be teacher te na ye gaƒoƒo minti ve minti veawo. Oui, merci, pasteur. Si je savais que vous allez parler de ça, je n'allais pas vous donner la parole. Eye pastor mia teacher be da akpe Non, na tu peux appuyer, hein, parce que ça veut dire que c'est l'Esprit de Dieu. Si tu as préparé la même chose, tu appuies. Moi, je ne savais pas. Non, il faut qu'on soit franc. Non, je veux dire que je vais terminer ma série de questions avant de vous donner la parole afin que cette série de questions constitue un résumé, c'est-à-dire révision pour moi, quoi. Mais quand vous êtes intervenu avant, les gens vont copier ce que vous avez dit. Bon, pardon. Il n'y a pas de problème. Ok. C'est Dieu qui vous a conduit à dire ça. Sinon, c'est Bijou, Chantal et Diane que je vais appeler après, mais vous allez remercier le pasteur pour elle. Míabe teacher le gblɔ be enya ɖe nɔ esi be yeabiɔ mía dada etɔ̃ yawo va woada akpe be pastor dzo va gblɔ nya yawo keke. Et comme il est pratiquement l'heure, nous allons continuer le mercredi. C'est ça. Ok, frère Dieudonné. Oui, la question que vous m'avez posée, vous aviez eu de très excellentes réponses, plus que ce que je vais dire. Mais pourtant. Míawo le gbɔ be enya ke yewo biɔ ye be edo ŋugbe be yeatrɔ va ɖo eŋutia be ɖo ŋuti ko mi xɔa edze edze dzi vɔ xoxo. Enyo wu meme ke nye ŋutɔ nye va gblɔa. Donc, ɖo ŋutia enyo wu enya ke wole esi be yeagblɔ. Mais pourtant, souvent nous disons quelque chose que bon, je vais souligner, je vais dire quelque chose concernant. Ce n'est pas faux quand on dit que on a chanté seulement et puis les murailles de Jéricho se sont écroulées. Oui, il faudrait que nous revoyions très bien ce contexte un peu. Be edi edia mi gblɔna be ehakpo yewo dzi ye Jericho be gliawo gbã. Ehako yewo dzi ke mi gblɔna ele be míatrɔ lé ŋku ɖe ŋuti enyawa ŋuti vi ɖe. Donc la chanson est venue en dernière position. Mais il y a des choses que Dieu a dit et comme on a respecté ces choses-là, c'est le fruit que nous avions vu. Vɔ ke ŋgbɔ la va dzi ha Mawu do gbe ɖe wo asi eye wowɔ eŋuti dɔ ke ŋgbɔ va dzi ha. Mais souvent, nous oublions et quand nous venons seulement, nous attaquons ça, qu'on a chanté, on a loué, et puis les murs se sont écroulés. Si ce que Dieu a dit, c'est ce que je voudrais toucher. Si ce que Dieu a dit, si on n'a pas observé, si on n'a pas écouté, s'il n'y avait pas eu ça, nous n'allons pas voir ce résultat du dernier jour. Merci, c'est tout ce que je voudrais. Comme nous sommes au temps d'adoration, c'est pourquoi je voudrais dire ça, que nous n'oublions pas ce qui a été fait au premier abord. Be mi gblɔna nyawa edziedzi gblɔna be o ehakpo dzi ye Yeriko be gliawo mu. Vɔa mu nyi eha ɖeɖe kpo. Mawu do gbe asi na wo gblɔ nya ɖewo na wo wowɔ wo gbɔxwe wova dzi ha tsã. Donc mi ŋgba nɔ ŋlɔ be anɔ gblɔ be ehakpowo dzi si be ehakpoe wodzi ene o. Merci. Je ne dis pas que c'est fou, hein, ce qu'on a dit. C'est mon élément à compléter. Je vous remercie. Be ebe tsã asɔ kpe enya kewo amewo gblɔ kpoe. Ok, merci, Pasteur V. Akpe na mía fofo Dieudonné. Pastor V. Pastor School V. Et je disais que comme l'heure est avancée, je vais seulement demander à la sœur Françoise si elle est toujours en ligne. Be kɔ gamea yɛ ya so mía dada frère sœur Françoise si ne le kamea ne kpɔtɔ le Oui, je suis en ligne. Est-ce qu'on peut faire l'adoration avec Kamou? Bon, non, Kamou, ce n'est pas une chanson d'adoration. Le directeur prend la parole après Françoise. Merci. Non, on peut pas faire l'adoration avec les chansons de Kamou, mais on peut toujours transformer les chansons de Kamou en adoration. Ça dépend de ce que la chanson dit. Merci. Donc, quand les Blancs n'étaient pas là, les Kabyés n'adoraient pas, ceux qui jouaient Kamo là n'adoraient pas Dieu. C'est ce que vous voulez dire. Directeur, vous prenez Non, la c'est ce parole. que je veux dire, ils peuvent adorer Dieu avec les chansons de Kamo, mais en adoration, pas en dansant Kamo avec. Ils vont changer le rythme. Ça serait les mêmes paroles, mais ils vont changer le rythme en adoration. Directeur, je te donne la parole. Ok. J'aimerais dire qu'on peut effectivement adorer Dieu avec Kamo. Mía fofoa le gblɔ be wola te sɔ ekamu be hadzidziwo asɔ asubɔ Mawu. Et ça peut paraître un peu superficiel, ce que je suis en train de dire, mais si nous rentrons dans le fond, nous allons voir que les styles musicaux que nous utilisons aujourd'hui sont le produit du dynamisme social dans lequel nous nous trouvons. Parce que nos sociétés sont en perpétuel mouvement. Ça change. Et les choses changent perpétuellement. Míawoƒe le gblɔ bena eha kewo mi le dzi egbea, míakpɔ be womele sɔn. Egbe be xexea me be hawo ku wobe gbesesewo woto vo ne eha kewo nɔ anyi va yi sã, enuwo le trɔ. La langue évolue, les styles musicaux aussi évoluent. Nuƒo ke mi ƒona eye le trɔ eye ehadzidziwo be gbeɖeɖewo tsã wole trɔ. Si nous devons faire un saut dans le passé et visiter le groupe musical dirigé par Azaph au temps du roi David, nous serons surpris que leur façon d'adorer Dieu, leur rythme et tout, leur façon de louer Dieu, les rythmes, le style musical, tout cela n'aurait rien à voir avec ce que nous expérimentons aujourd'hui. Eye ne míayi Biblia be gaƒoƒowo me le nubabla xoxoa me akpɔ eha kewo le Biblia me eye musique kewo ƒona ɖo edzi gawoa mea, ela wɔ ŋdɔ na mí be ela to vo sã ne enu kewo mi le wɔ egbea. Oui, les instruments musicaux qu'on utilisait par le passé, ce n'est pas les mêmes choses que nous utilisons aujourd'hui dans un contexte de globalisation culturelle. Eye musique kewo ƒona le blema me sã le Biblia be ŋɔlia, mu nyi eye mi gba le ƒo egbe ke xexea kpata le edzi la wɔ enu ɖeka le teƒe sia teƒe o. Quand je parle de contexte de globalisation culturelle, comprenons que le berceau du christianisme moderne, c'est d'abord l'Occident. Et quand nous parlons de l'Occident, le rythme ou bien les styles que nous jouons dans nos églises aujourd'hui à travers le monde sont inspirés du style occidental. Eye míanya bena Biblia mawunyakakawo ko va ɖo mía gbɔ le Afrika. Yevode amewo so eye ko so yevodea woabe musique ko ƒona woawo tsã wokplɔ mawunyawo ɖo ale gbegbe bena musique kewo ye yevowo ƒona ewɔ dɔ ɖo míabe eke míate ŋu. Ça s'est répandu dans le monde entier. Eye kpe kaka ɖo xexea me kekem. Donc, c'est pour cela que je parle d'un dynamisme. Nous, les Africains aussi, aujourd'hui, nous avons adopté leur style et parce que c'est devenu une norme, on est à l'aise dedans. Mais je vous garantis que dans 50 ans, dans 100 ans, puisque tout est en perpétuel mouvement, ce que nous nous considérons aujourd'hui comme normal sera désuet dans le temps. Mais le fond restera toujours la même chose. Eye be enu ɖe kpekpe mu nyi enu yeye le ɣea te o eye nuwo le trɔ gasia gamea ela wɔ ŋdã be ne mi le agbe kaka ƒe 50 gba va kpe yawoa míakpɔ be enu kewo mi le se egbe ku etɔwoa vovototo la te trɔ va la te va eye mu nyi musique kewo mi le se egbeawo kpoe la nɔ anyi o vɔa. Nyatiwo ya wole ɖeka, mizikawo ya la te, eŋu be gbeawo la te trɔ. Et c'est pourquoi j'ai dit que avec la culture kabyè, on peut valablement louer Dieu, on peut valablement adorer Dieu. Eye ŋuti ele gblɔ bena mía nɔvi Le Kabyè. Kabletɔwo be eŋu gbe ke le woatsa woasia, wola te sɔe asubɔ Mawu, wola gba te sɔe akafu Mawu. Et j'avais déjà dit auparavant que c'est Dieu qui est le destinataire de l'adoration et de la louange. Donc, c'est Dieu qui apprécie. Ce ne sont pas les hommes qui sont les destinataires. Par conséquent, quel que soit le rythme qu'on utilise, quels que soient les instruments musicaux qu'on utilise, instruments ou pas mais instruments, c'est Dieu qui apprécie les cœurs qui lui apportent l'expression de leur gratitude et de leur révérence à lui et à lui seul. Eye gblɔ va yi sia bena ne eɖanye míabe subɔsubɔ alo míabe kafukafua, mele yi na ame ɖe kpekpe sɔwu Mawu o. Mawu ye mi kafuna, Mawu ye mi subɔna. Ke Mawu ya míabe dziwo be le kpɔ leke míabe dziwo bɔbɔ le ebe ŋkume, leke míabe dziwo le kpɔ eya mea gã ɖoa, Mawu ya enuawo ye be le kpɔ eye musique kple tɔwoa moawoe nyi vevetɔ. Donc voilà ce que j'aimerais dire dans ma longue intervention, que le rythme, le style musical, les instruments, tout cela vient en dernière position. Au cœur de la louange, au cœur de l'adoration, c'est le cœur des gens rachetés qui viennent en premier devant Dieu. Ele me be mi le ƒo nu kpɔ so eŋugbewo, eŋugbe sesẽwo, eŋugbe viviwo, eŋugbe fafawo ŋuti. Wo katã wole eme gake ne woasɔ nuwo ɖo ɖoƒe ɖoƒea, eyawo nyi enu kpɔtɔewo. Ke boŋ nu tutugbã tutugbã eye nye edzi. Edzi ke xɔ ne dzu dzi dzigbɔ dzi dzi. Comment on dit ça? Le cœur racheté. Edzi ke ne xɔ gbugbɔ gadzi, edzi ke ne kpɔ ɖeɖe, kpɔ katutu, kpɔ vovo eye be le subɔ Mawua, edzi wa eya ye le veve ɖe eye le veve ɖe na Mawu. Edzi wa ye le subɔ Mawu, edzi wa ye le kafu Mawu. Ke musique wa míava sɔ sɔ ɖo akpa vegɔa. Merci. Akpe. La question pour la prochaine fois. Vraiment, oui. C'est suivant ce que le directeur a dit. Je vais être bref pour qu'on n'ait pas à traduire ça, puisque c'est pour la prochaine fois. Je vais simplement dire que si c'en est ainsi, est-ce qu'on peut alors accepter chanter des chansons de rap dans les églises en se disant que c'est la modernité, que le monde évolue? Question Est-ce de qu'on quoi? peut chanter des chansons de rap comme les rappeurs chantent? Est-ce que nous aussi, nous pouvons chanter cela dans les églises en disant que le monde évolue et c'est avec l'évolution que le style de chant importe peu? Qui est rap? Qui est nous? Toi, tu rappes? Pas moi, mais je suis en train de dire que s'il y a des rappeurs, et ils sont en train de rapper, et ces chansons gospel qu'ils sont en train de chanter, mais sous forme de rap, est-ce que nous, en tant qu'église de International Chapel, ou bien dans une autre église, si ce n'est pas International Chapel, je suis allé une fois dans une église où le pasteur a fait rasta sur la tête. Donc, il y a Non, plusieurs rasta, églises. ça ne rentre pas dans la musique, ça rentre Non, oui, je dans sais. l'habillement et dans le truc. Mais rapidement, on va répondre pour normalement le mercredi prochain à cause de l'heure, parce que moi, j'ai donné la parole au directeur de conclure. Mais comme vous posez la question, c'est culturel. Peut-être à la chapelle internationale, nous ne sommes pas habitués à cela. Et c'est pourquoi on n'adore pas comme ça. Nous chantons les Non. chansons du Togo. On chante les chansons. Mon orateur, je propose qu'on traite de cela le mercredi prochain. C'est beaucoup plus profond que La réponse que vous voulez lui donner. Laissez-moi terminer. J'ai dit que rapidement, je vais me résumer pour que mes petits professeurs puissent aller sur ça. Eye mía fofo ke ɖe fia mi nua be ya aƒoƒu enu kewo mi wɔ egbea eye ne míate ŋu asɔ bɔbɔa ava ebe nuwuwu. Pasteur, si vous avez un mot à dire à propos de la question pour conclure, vous avez la parole pour que vous puissiez conclure pour aller à la fin. Je ne vais pas, le temps est avancé. Je vais dire que le mercredi prochain, si Christ a à venir, on va revenir là-dessus. Mais ce que vous venez de dire, c'est fondamental. La culture joue beaucoup sur le goût des uns et des autres. Eye pastor be gamea yi mi mate ŋu ɖo mía vi Mawuli be enya ŋuti o. E, mi ɖe gɔme ɖe ʋegbetɔ ŋutɔ tsã vɔa gake aku ɖe agbea míatrɔ va nyawa dzi. Vɔa enu ke ye e, mía fofo ke ɖe fia mi nua le gblɔa e, kɔnu ku dekɔnuwo kudo vovovoa wowɔna dɔ ɖo míabe Mawu subɔsubɔa dzi. Le mercredi prochain, par la grâce de Dieu, on va revenir là-dessus. Eye ku ɖe agbe ne Mawu ɖe mɔ na mía míatrɔ va edzi. Je voudrais remercier notre enseignant, le frère Sénat, et son interprète, Madame Salmon. Eye mi le do akpe na mía fofo ke fiɔ mi nu frère vi Sena kudo eh, apenɔvi bubutɔ Vicky Aba. Moi, je n'ai pas ajouté frère vie, hein. J'ai dit le frère Sénat. Owe so via so do frère anti. Pourquoi na me ŋkɔ sugbɔ na amewo ewɔna nene? Ok. Nous allons prier. Merci à toutes les personnes qui ont fait l'effort pour entrer. Mi la do gbe ɖa vɔ mi le da akpe na ame sia ame ke dze agbagba ɖo kame le wòtrɔ ya. Encourageons-nous, venons mercredi. Ça devient de plus en plus intéressant. Míado ŋusẽ mí nu eye míado ŋusẽ mía nɔnɔewo eye enu kewo mi le srɔ̃a wo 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 vivi wole veve ɖe ŋutɔ. Éternel, notre Dieu, notre Père, nous te bénissons encore pour ce privilège que tu nous as donné. Merci pour le canal et son interprète que tu as utilisé. Merci pour les apports des uns et des autres. Merci pour les questions qui sont restées en instance. Tendre Père, nous comptons toujours sur toi. Ton esprit est toujours disponible pour nous éclairer. Nous voulons améliorer ce que nous faisons déjà. Tendre Père, donne-nous que nous puissions améliorer, parce que tu es le Dieu de l'excellence, pour que nous puissions tendre vers l'excellence. Jésus, bénis ton assemblée, bénis le temps de repos, bénis nos sommeils, bénis nos maisons, bénis nos couches, et donne-nous que nous puissions nous réveiller demain matin avec un cantique nouveau pour glorifier ton nom. Reçois toute la gloire au nom puissant de Jésus. Amen. Bonne nuit à tout le monde. Amen. Amen. Ezã nyuie ne ame sia ame.